Umaga po ng diaton istorya akin na Mag TV, 80% del diaton mga tsufer ta sakripisyo el de ila salud por causa ng contributing factors de amenaza na camino y también el de ila lifestyle. Y mayoría con estos ta sufri na enfermedad de pulmón, como esta diaton tsufer que ta maneja por 17 años ya. Este si Manong Tsufer. Si Señor Wilfredo Navarro, 56 años el edad, un tata itaarkila un unit aquí na Tierra Madre Housing Project aquí mismo na Barangay Tumaga junto con el su familia. No hay ele pensa que hay lega na punto que necesita ya ele descansa na trabajo como un chofer. 1982 pa ko gasud. Anto nga gikan ko sa tricycle, nag-jeep ko pasahero Tumaga. Anto ang last pinakadugay gyud nako ang tanker na driver. Ara kay na yung man yung pwede man, ano pwede ya, para di mi kuan todo. Bang, tol. Tagraba yan mga dituyutos. Mando semana yan manse. Si pero lang nuway lang isti anak. Hyper di lang isti Italia dito yo eskwela. Okay lang mang pang. Bang. Bang, bang. Bang, araya. Bang, bang. Diyan naman dito sangre dito yung laway. Baka otro ese. Mandi sa kita check na doktor. Ay no mas yung anak. Na na-check upan ko tanang tunglawas na namay naitik ang baga nako. Anto meron nakuha ko sa doktor nga taga ako saktong pabilitas. Kere man bira ulit na sa trabaho si Senyor Wilfredo, siendo tormento segun el vida, sinuway ko sa nada. Pitahan na yan trabaho. Wala na sweldo mahimo, so na pabuton. Sakit jud sa mga. Unsa na imong para financial kada adlaw. Buenas, Sir Wilfredo. ¿Qué tal tu, sir? Okay lang, bueno lang kami. Sir, tiyan kami magapoko regalo para ko na Dios sa res familia. Y syempre, tiyan kami multivitamin, sir, para contigo. Syempre, para LD2 Health, sir, no? Kaya tu mas bueno. Este estaba na City Health Office. Syempre, sir, tiyan kami maga canned goods, maga noodles. Estaba ko na di aton maga buen samaritano ka pamilya. So, sir, tasurihi kami contigo que esta osades lejos na maga pero igato. Syempre, para hindi agrava LD2 yung condition ara. Tiyan también ustedes cuidado na maga pero largaw kay baka pwede morde con ustedes, sir. El Ascal o Asong Kalye que ahora talya makita kanila Aspin o Asong Pinoy conocido como stray dogs. Mga pero sin amo que tiene mezclao ancestry y itsura por causa del crossbreeding. Si ustedes quiere cuida kanila, asegura que puede hacer de aton obligasyon y syempre, dale bastante atensyon na kada dia para hindi sila bulcha-bulcha na kamino. Kay puede sila causa peligro con otros, particularmente aquellos sin vaccination. Por eso, aktibo este ahensya na diila kampanya kontra stray dogs. Kilaya sila takuno si Konese. Sabi kita, si Pakilaya bagayot takuhi kunang mag-aspin iko sa bihikulo sila tausap para safely transferi kanila para na City Pound. Un customized vehikulo sila yaase para asigura el kalidad que puerte para también hindi pwede escapa el magapero. Takuhi kita el mga stray dogs pati mga cats para to prevent vehicular accidents akina streets. And then at the same time, man prevent kita el dog bite incidents. A según na City Ordinance 242, este oficina del City Veterinarian encargao kida kun el mga-animal kaya confisca sila na magakamino. I sila el tamantene el general supervision kanila, donde tasigi sila na mga rules and regulations si kilaya kwida kun el mga-animal. Okay lang takuy sila ko ng mga pero alilargaw kasi para hindi morde ko ng mga bata. Especialmente hindi tamin disgrasya akal tatrapesa el iru. Kabarcha nita pa sa transportation, motor ba, especialmente mga akal mga karero motor. Bueno, kelkuy sila el mga pero alya. Kasi alya ko namo, manada ta disgrasya alya na kamino. Pati ta morde mga bata. After the kuida, ta ano kami, taliba kami el mga pero na through the aton vehicle na City Pound and then 3 days for confinement if nuay kere saka, no? So man ano ya kita el di aton lay na Man euthanize siya kita el di aton mga stray dogs. If you are a pet lover, you should also protect the rights of your animal. You can provide good shelter, nutritious food, and then always bring your dog to the veterinarians for checkup. Always be responsible si takwida kita maskin ko sa animal. Kay si kita mismo loving and respectful kanila, amo tambien sila rin sa kanaton. Igual kanal diaton mga kapamilya, kay maskin doon sila abordo, kon amor gayo taman post kanal diaton fan page.